Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Amakuchitirani umboni wa moyo wanu ndani? Amapereka umboni otani? Kodi ndi umboni umene umamkondweretsa Ambuye? Mmawa athu oyamba timva za amene akuwachitira umboni Ambuye Yesu. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 9 January chaka cha 2026. Ndipo mawu athu oyamba achokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 5 ndime ya 5 kulekeza 13. Pala atatu ochitira umboni: Mzimu Woyera, madzi ndi magazi. Inu ndi ine umboni wathu akutichitira ndani? Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Michael Allison kuchokera ku Mpalampala Church St. John's the Baptist, Kanyama Parish, mu Diocese ya Dedza. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo 147. Ndipo mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Luka Woyera. Tili mmutu wa 5 ndi ma 12 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Okondedwa, ndani amagonjetsa dziko lapansi? Amaligonjetsa si wina ayi, koma okhulupirira kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Yesu Khristu ndiye amene adabwera kudzera mwa madzi ndi mwa magazi. Sadabwere mwa madzi okha, koma mwa madzi ndi mwa magazi omwe. Ndipo Mzimu Woyera ndiye amene amachitirapo umboni, pakuti Mzimuyo ndiye choona. Motero pali atatu awa ochitira umboni: Mzimu Woyera, madzi ndi magazi, ndipo atatuwa amavomerezana. Timalandira umboni wa anthu, koma umboni wa Mulungu ndi wopambana umboni wa anthu. Umboniwo ndi umene Mulungu adachitira mwana wake. Amene amakhulupirira mwana wa Mulungu ali nawo umboniwo mu mtima mwake. Amene sakhulupirira Mulungu amayesa kuti Mulungu ndi wonama, chifukwa sakhulupirira umboni umene Mulungu adachitira mwana wake. Umboniwo tsono ndi wakuti Mulungu adatipatsa moyo wosatha, ndipo moyowo umapezeka mwa mwana wake. Amene ali ndi mwanayo ali nawo moyo. Amene sali ndi mwana wa Mulungu alibe moyo. Inu amene mumakhulupirira dzina la mwana wa Mulungu, ndakulemberani zimenezi kuti mudziwe kuti muli ndi moyo wosatha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo 147. Tamanda chauta iwe Yerusalemu, tamanda chauta iwe Yerusalemu, tamanda Mulungu wako iwe Ziyoni. Paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako, amadalitsa anthu amene ali mwa iwe, amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako, amakudyetsa pakukupatsa ufa wa tirigu osalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro.
amadziwitsa Yakobe mawu ake, amaphunzitsa Israeli malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu. Iwo sadziwa malangizo ake. Tamanda chautha iwe Yerusalemu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu anali m'mudzi wina, kudabwera munthu wina wakhate thupi lonse. Pamene adaona Yesu, adadzigwetsa mowerama pansi pa mapazi ake nayamba kumudandaulira adati, Ambuye, mutafuna mungathe kundichiritsa. Yesu adatambalitsa dzanja nkumukhudza nati, chabwino, ndikufuna, chira. Pomwepo khate lake lija lidatha. Tsono Yesu adamuwuza kuti, chenjera, usakasimbire wina aliyense zimenezi. Ingopita ukadzionetse kwa wansembe, ndipo ukapereke nsembe imene adalamula Mose ija. Imeneyo ikhale yotsimikizira anthu onse kuti wachiradi. Koma mbiri ya Yesu idawandira, ndipo makamu ambiri anthu ankasonkhana kuti amve mawu ake, ndiponso kuti awachize nthenda zawo. Koma iye adapita kumalo kosapitapita anthu, nakapemphera kumeneko. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu oyamba akuyamba ndi funso, koma mfunsolo akudziyankha yekha Yohane. Akuti, kodi ndani amagonjetsa dziko lapansi? Ndekha kunena kuti amene amagonjetsa dziko lapansi ndi iye amene amamvera Mulungu, amayenda ndi Yesu Khristu. Chinthu chimodzi chikundipatsa chidwi. Sakunena kuti ndani amene sakumana ndi mavuto, ndani amene sakumana ndi zoliritsa. Lawi uja adayimba nyimbo, tonse timalira, zosiyana zotiriza koma tonse tili ndi misozi, timalira zikawawa. Ndeno akunena kuti nkulira kwathu, nkutopa kwathu, nkuthedwa kwathu, nkuferedwa kwathu, timathunzitsidwa, timachiritsidwa, timapambana ngati tikuyenda ndi Yesu Khristu. Chikhristu kapena chiti chikhulupiriro sichimatipangitsa kuti tisakumane ndi mavuto. Chimatipangitsa kuti mavuto akabwera titulukemo bwino. Ambiri timafuna kuti chifukwa kuti timapemphera tisalire, tisaferedwe, ayi. Umenewo nde moyo chabwino. Ndipo chachiwiri m'mawu oyamba tikumva kuti omuchitira umboni Ambuye Yesu akutchula mwa zina atatu, akuti Mzimu Woyera, madzi komanso magazi. Kuti pokhetsa magazi yake adaonetsa chikondi chomvera Atate chondikonda inu ndi ine. Komanso pakukhetsa madzi pa mtanda paja adaonetsa chikondi chomwecho. Komanso pakuchita zimene amafuna Atate, Mzimu Woyera adanchitira umboni, kuthambo kudatseguka, uyu ndi mwana wanga okondeka. The Father also testified. The Holy Spirit also testified. Blood and water also testified for Jesus. Ndikudzifunsa pamene inunso mukudzifunsa, amakuchitira umboni ndani? Ineyo moyo wanga akundichitira umboni ndani? Nanga umboni wake undotani? This life is all about testimonies. Mbanja mwanumo akazano atha kuchitiranu tukamba tuza zinthu zimene kufoka kwanga kuli apo anthu amanena koma akuyesetsa. Tikatenga m'Malemba Oyera tikuona kuti umboni ndofunikira. Anthu ena adamuchitira umboni msilikali wa Chiroma uja. Ameneyo nkoyeneradi kuti mumuthandize. Ife adatimangira kachisi opemphereramo, Mateyu 8:10. Timamva nkhani ya Dolika kuti anthu ena adanena kuti ameneyo mchiritseni, mbwezeretseni moyo, amatichitira zabwino. Ambuye Yesu nduja amachitira umboni wa Yohane Mbatizi kuti pa anthu onse obadwa palibe oposa Yohane Mbatizi. Mzimayi uja ogwidwa ndi matenda ansamu, the Syrophoenician woman. Timamva Ambuye Yesu adanena kuti chikhulupiriro cha mayiwe ndi choposa kwambiri. Nanga mzimayi wamasiye uja amene adaponya kandrama kopanga phokoso uja, Ambuye Yesu adanchitira umboni. Inu ndine akutichitira umboni ndani? Sitidzachita kuagula anthu kuti atichitire umboni.
tikathandiza iwo aja namati Ambuye akudalitseni, tikakhululukira ena paja zophunzitsa za Ambuye Yesu pa phiri amati ngodala ochitira anzawo chifundo pakuti nawonso adzachitiridwa chifundo. Mawu athu amuthenga pabwino tikuona Ambuye Yesu akuchiritsa munthu wakhate amene akubwera modzichepetsa, Ambuye mutafuna mungathe kundichiritsa, if you wish you can heal me. Dziko lapansi muli makhate osiyanasiyana, sanje ija mutafuna mutha kuitchula kuti khate. Ena ndikupyapya mtima ndikhate kumene, ulesi ndikhate kumene, kudziyenereza ndikhate kumene, mtima ufunira ena zoyipa ndikhate kumene. Nkhani yayikulu ikhale yonena kuti kodi ndapempha kale Ambuye mchaka chino kuti andichiritse kukhate langa? Ambuye Yesu akunena kuti ndingathe, koma kenaka akumulamula, pita ukadzionetse kwa wansembe. He commanded him to show himself to the priests. Ngati umboni woti wachira, Ambuye akampange, wansembe akampange certify monga zinalili m'malamulo. Ifa wansembe amayimirira anthu onse, amayimirira Mulungu, amayimirira anthu onse, choncho amvomere pakati pa gulu kuti munthu uyu ine ndi mboni. Za umboni tikunena zija wachiradi. Ino ndine tidzifunse kuti chizindikiro choti tachira timachionetsa bwanji ku gulu. Sunganene kuti ndidasiya kupanga zakuti pamene anthu zakutizo akadaziona mwa ine. Sikuyankhula kwanga kumene kupangitse kuti ndasintha, ndi mmene ndikukhalira moyo umene undichitire umboni kuti ndasintha. Lero ndidzionetsa chotani ku dziko lapansi. Chachitatu akuti wakhate uyu adadzibweretsa yekha kwa Ambuye Yesu. Nthawi zina timamva kuti odwala ena adanyamulira, koma this leper brought himself to Christ. Do something as you wait for Christ to reach out. Ye adani Ambuye ndabwera, mutafuna mungathe kundi, anadzibweretsa yekha. Ineyo mbali yanga pamene ndudikira Ambuye atambasule mkono wanga, nduchita chani kuti Ambuye andichiritse? Tikuona Ambuye Yesu akumukhudza, akupanga break the social boundaries, the hygiene, the medical boundaries. Munthu ujayo amakhala kwa yekha samalolidwa kukhudzidwa. Ambuye Yesu akuphwanya zonsezo, akuphwanya zipupa zonsezo. Kukamba zoona masiku ano tadzimangira zipupa zimene zasanduka khate kwa anthu ena. Timamanga chipupa cha ndale, ngati sa chipani chathu, ngati sa mtundu wathu, ngati sa chipembedzo chathu, ngati sa status yathu, ngati sa maphunziro athu, basa amenewo timayika ngulu lina la anthu. Mota anthu ena sapita misa ina yake chifukwa tikumapita ka class kena kake ka anthu. Anthu ena yake saimba kwaya yakuti osati safuna chifukwa kukwayako kumapezeka auje nda auje, adadziyenereza kuti nda status yawo. Alipo anthu ena amandimvetsa chisoni ngakhale mu mpingo zocheza ate kuti amakalowa ngakhale service ya English, ngakhale English yosava koma kuti aoneke kuti nda status ina yake. Lero Ambuye Yesu akunena kuti tiphwanye ma barriers onse. Fato sefe ndifa amodzi muchitira umboni otani wanena kuti Ambuye amakukondani ndipo inu mukuyesetsa kuchigawa chikondi chicha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.